Herkese selamlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Endonezya'da evlilikle ilgili bildiğim kadarıyla bilgileri aktarmaya çalışacağım. Bu gerek Endonezya'ya gelip evlenip orada kalıp yaşamak isteyenler için veya Endonezya'ya gelip evlenip eşini Türkiye'ye getirmek için bu konular hakkında size bilgiler vermeye çalışacağım. Çok soru geliyor. Yani özellikle evlilikle ilgili birçok soru alıyorum. Bu sebepten dolayı da sizlere bu videoyu çekmek istedim. Beni tanımayanlar için kısaca kendimden bahsedeyim. Ben Serkan Gürer. Yaklaşık 4 yıldır Endonezya Bali Adası'nda yaşıyorum ve orada evliyim. Bunun hakkında da tabii biraz bilgim var ve sizlere bu tecrübelerimi de aktarmak istiyorum. Birinci anlatacağım, Türkiye'den Endonezya'ya gelip evlenip Endonezya'da kalıp yaşamak isteyenler için bilgiler olacak. İkinci olarak da Endonezya'ya gelip evlenip daha sonra Türkiye'ye eşini götürmek isteyenler için olacak. Bunlar hakkında bildiğim kadarıyla sizlere neler getirmeniz gerekiyor, hangi evraklar lazım, nelere dikkat etmeniz lazım, bu şekilde bilgiler olacak. Endonezya'da evlenmeyi düşünüyorsanız bu videoyu baştan sona dikkatle izleyin. Önemli bilgiler olacak. Çünkü atladığınız zaman birçok önemli noktaları kaçırdığınız zaman konuyu anlamayabilirsiniz veya yanlış anlarsınız. Çünkü bu işler ciddi işler. Hemen başlayalım. İlk olarak Türkiye'den Endonezya'ya gelip orada evlenip ve kalmak isteyen kişiler için. Şimdi bununla ilgili tabii ki Türkiye'den gelirken bazı evraklar getirmeniz gerekiyor. Bunlar Türkiye'de her nerede yaşıyorsan alman gereken evraklar bir defa bekarlık belgesi, nüfus kayıt örneği. Bunlar kesinlikle yanınızda olması gerekiyor. Bu evrakları almaya gittiğinizde e-postalı olması çok önemli. Zaten gittiğinizde hangi ülkede evleneceksin diye size soruyorlar. Orada da ben Endonezya'da evlenmek istiyorum dediğinizde size ona göre evraklar verecekler. Ne dedik? Birincisi nüfus kayıt örneği, ikincisi de bekarlık belgesi. Bunlar kesinlikle yanınızda bulunacak. Şimdi siz Endonezya'ya geldiğiniz zaman ilk yapmanız gereken şey şu. Diyelim ki eşiniz Java adasında veya farklı bir adada yaşıyor. Sizin ilk olarak Jakarta'da buluşmanız gerekiyor. Bunun sebebi de beraber Türk konsolosluğuna gitmeniz gerekiyor. Şimdi eşiniz Türk konsolosluğuna gelmek zorunda değil. Siz kendiniz gidebilirsiniz. Eşinizin de kartı, yani kimlik kartı, sizde fotoğraf varsa bu yeterli olur. Ama kendisi de gelirse Jakarta'ya beraber de gidebilirsiniz. Şimdi ilk yapılması gereken şey Türk konsolosluğuna gitmek. Orada evlenmek istediğinizi söylüyorsunuz. Sizlere bir tane evrak veriyorlar. Şöyle bayağı bir gösterişli sarı altın renklerde böyle bir evrak. Bu evrakla beraber bu yaklaşık, yanlış hatırlamıyorsam $5 civarıydı. Şu anda değişti mi bilmiyorum. Bu evrağı alıyorsunuz. Daha sonra eşiniz nerede yaşıyorsa, diyelim ki Bogor'da yaşıyor. Endonezya Bogor'da. Şimdi siz oraya gidiyorsunuz. Eşinin ikameti nereyse oradaki evlenme dairesine gidiyorsunuz. Bu aldığınız evrağı oraya veriyorsunuz. Evlenmek istediğinizi söylüyorsunuz. İşlemler başlıyor. Endonezya'da yönetim Amerika gibi. Yani bir bölgede farklı evraklar isteniyor. Prosedür farklı oluyor. Başka yere gidiyorsunuz, orada daha farklı oluyor. Çok birbirinden değişik değil ama istenen farklı evraklar olabiliyor. Şimdi siz oraya gittiğinizde evlenmek istediğinizi söylüyorsunuz ve Jakarta'dan aldığınız o evrağı oraya veriyorsunuz. İşlemler başlıyor. Süreç 1 ay, 2 ay sürebiliyor. Yani bazıları çünkü bana yazıyor, abi ben geleceğim oraya, evleneceğim. Evet, işte benim bir haftam var, yetişir mi? Böyle gelirseniz yetişmez. Mümkün değil. Çünkü hızlandırmak sizin elinizde olan bir şey değil. Çünkü hangi bayram olursa olsun resmi yerler kapanıyor. Siz evrakları verdiğiniz zaman size yaklaşık 1 ay, 2 ay içerisinde tekrar çağırıyorlar ve sizin artık evlilik bitiyor ve oturum işi başlıyor. Bu oturum işi de yaklaşık 1 ay daha alıyor eğer orada kalacaksanız. Şimdi bu dönemde sizin zaten giriş çıkış yapmanız gerekiyor başka bir ülkeye. Ama bu demek değil ki sen Türkiye'ye tekrar gitmen lazım. İşte orada Singapur yakın veya Malezya yakın.
oraya giriş çıkış yapma. Şimdi sen geldiğinde 1 ay artı 1 ayda uzatma hakkın, yani 2 ay kalma hakkın var. Şimdi evlilik prosedürünü başlattın ama daha henüz işlem bitmedi. Diyelim ki 2 ayında doluyor. Oradan Singapur'a uçacaksın. 1 gün kalacaksın veya 2 gün. Sonra tekrar geleceksin. 2 ay daha hakkın var. O zamana kadar zaten işlemler bitiyor. Ama şöyle bir sorun var. Sizin oturum, 2 yıllık oturum çıktığında sizi çağırıyorlar. Orada bir kere daha giriş çıkış yaptırıyorlar. Şimdi diyebilirsiniz bu ne saçma bir şey. Evet, gerçekten saçma ama bu var. Size diyor ki oturum hazır, bir daha giriş çıkış yapman gerekiyor. Gidiyorsun bir daha Singapur'a 1 gün, geliyorsun oturumun hazır. 2 yıl direkt hakkın var. Bu konu anlaşıldı değil mi? Sizin yaklaşık 2 defa giriş çıkış yapmanız gerekiyor. Endonezya'dan gidip gelmek yaklaşık $150 uçak bileti. Ortalama söylüyorum. Yani bir $300 öyle bir gideriniz olur. 2 defa giriş çıkış yaparsanız. Tabii bu anlattıklarım Endonezya'ya gelip evlenip orada kalmak, yaşamak isteyen kişiler için. Peki Türkiye'den geleceksiniz, orada evleneceksiniz ve eşini Türkiye'ye getirmek isteyenler ne yapmalı? Burada da önemli bilgiler vermeye çalışacağım sizlere. Hemen bu konuya geçmeden çok önemli başka bir konu aklıma gelmişken söyleyeyim. Siz Müslümansınız, pasaportunda Müslüman yazıyor. Diyelim ki evleneceğin eşin Hristiyan veya Hindu. Burada prosedür değişiyor. Yani sizden ekstra bir evrak istiyorlar. Biraz daha uzun sürüyor, öyle söyleyeyim. Yani bana şey yazmıştı birisi. İşte ben araştırdım. Orada eğer ben Müslüman, karşı tarafta Hristiyansa veya Hinduysa evlenemiyormuş. Bu yanlış bir bilgi. Böyle bir şey yok. Yani sen Müslümansın, o Hristiyan, evlenemezsiniz diye öyle bir kural yok. Aynı şekilde evlenebiliyorsunuz. Sadece prosedür biraz daha uzuyor. Siz Türkiye'den geldiniz Endonezya'ya. Orada eşini alıp Türkiye'ye götürüp evlenmek istiyorsun. Şimdi siz böyle bir fikriniz varsa benim size tavsiyem eşinle konuş, ailesiyle konuş. Boşu boşuna Endonezya'da vakit kaybedip o kadar, çünkü bu kolay bir iş değil. 2 ay sürüyor, 1,5 ay sürüyor. Bu duruma göre değişiyor. Şöyle bir şey yapabilirsiniz. Endonezya'da evlenmeden zaten Endonezya vatandaşları Türkiye'ye turist vizesiyle gelebiliyor. Sen orada gidersin, ailesini, gönlünü alırsın. İşte hediyedir veya işte nişandır, düğündür gibi ne yapmak istiyorsanız artık, ne anlaştıysanız bunu yaparsınız. Sonra beraber Türkiye'ye uçup orada direkt işlemleri başlatabiliriz. Türkiye'ye geldiğinizde de eşinizle beraber orada Endonezya konsolosluğuna gitmeniz gerekiyor ve orada onun da alacağı evraklarla birlikte Türkiye'de evlilik yapabilirsiniz. Bu mümkün. Ama diyelim ki ailesi kabul etmiyor ve Endonezya'da da evlilik istiyorlar. O zaman aynı şekilde mecburen Jakarta'ya gideceksin. Oradan yine evrak alacaksın. O evrakla birlikte eşin nerede yaşıyorsa oraya gidip oradaki evlenme bürolarında başvuru yapıp bekleyeceksin. Endonezya'dan evlenmeden eşinle beraber Türkiye'ye gelirsen ve orada evlenmeyi düşünürsen kesinlikle eşin de Endonezya makamlarından bekar olduğuna dair bir evrak alması lazım. Bu evrak olmadan kesinlikle Türkiye'de evlenemez. Bu evrakla birlikte Türkiye'ye gelirse çok daha kolay işlemleriniz olacaktır. Türkiye'de evlenmek için eşine sigorta yapman gerekiyor. Bunun detaylarını bilmiyorum, araştırabilirsiniz ve bankada belli bir miktar para gösterilmesi gerekiyor diye biliyorum Türkiye'de. Şartlar Türkiye'de evlenmek çok daha kolay Endonezya'ya göre. Yani bizde işlemler çok daha hızlıdır. Endonezya'da her konuda, bu sadece evlilik değil, bütün yapacağınız işlemlerde daha yavaş işliyor bu tarz şeyler. O yüzden Türkiye'de evlenmek aslında basit. Sadece geldiğinizde hemen orada konsolosluğa gidip gereken evrakları verip orada işlemlere başlatmanız yeterli. Hızlı bir şekilde bu sonuçlanır. Hiç kafanıza takılacak bir durum yok. Bana gelen yüzlerce mesajlardan ve çevremden gördüğüm kadarıyla birçok Türk gencimiz veya yaşıtım veya benden yaşıttan büyük olan insanlar Endonezya'da evlilik için görüştüğü insanlar var. Şimdi bu tabii kötü bir şey değil. İnternetten tanışıyorlar. Ben hangi site olduğunu bilmiyorum. Yani böyle ama çok yaygın, aşırı.
Bu konu hakkında da şunu söylemek istiyorum. Bu konuya dikkat edin. Çünkü bazen çevremden, bakın ben 4 yıldır orada yaşıyorum. Yani neler gördüm. Tabii ki bu süreçte gelip evlenip hiçbir sıkıntısız giden de var. Ama gelip bir sürü sorun yaşayan ve bir nevi dolandırılan insanlar da var. Şimdi siz mesela 1 yıl internetten görüşüyorsunuz, 2 yıl internetten görüşüyorsunuz. Para gönderiyorsun, sürekli para gönderiyorsun, ondan sonra şey yapıyorsun. Sonra bir geliyorsun olmuyor, bütün yaptığın şeyler gidiyor. Buna çok dikkat edin. Yani para gönderme meselesini tabii ki sizin düşünceniz, yani sizin karar vereceğiniz şey ama yapmayın diye düşünüyorum. Çünkü onun gerçekten olup olmayacağı belli değil. Şu uyarıyı da sizlere yapmak istiyorum. Eğer bir Müslümanla konuşuyorsan ve evlenmeyi düşünüyorsan, Endonezya'ya gitmeden önce açık ve net bir şekilde kıza da ailesine de sor. Başlık parası istiyorlar mı? Çünkü %99 istiyorlar. Bu var Endonezya'da, Müslümanlarda, Hristiyan ve Hindularda böyle bir şey kesinlikle yok. Ancak eğer Müslümansa kesinlikle başlık parası istiyorlar. Şimdi adam cebine koyuyor $5.000, $3.000, geliyor. Başlık parası ailesi istiyor $3.000, $4.000 misal oluyor. Adam parasız kalıyor. Bunu sor, çekinecek bir durum yok. Çünkü bunların kültüründe bu var. Yani eğer Endonezya'ya evlenmeye geliyorsanız kesinlikle bir haftaya işiniz çözülmeyecek. Bu süreç daha uzun sürüyor. Diyelim ki aceleniz var. Siz bunu 2 haftada yapmanız gerekiyor. Veya 3 haftada hemen halletmeniz gerekiyor. O zaman eşinle beraber bu evrakları verdiğin ofise veya oradaki müracaat ettiğiniz yetkililere aceleniz olduğunu ve bunu hızlandırmak için ne gerekiyorsa yapmaya hazır olduğunuzu söylerseniz onlar da size bunun karşılığında illaki bir hızlandırmaya çalışıyorlar. Şimdi ne demek istediğimi anlıyorsunuzdur. Bu işlemleri hızlandırabilirsiniz. Böyle bir şey mümkün yani ama evrakları verip hiçbir şey yapmadan hızlı olmasını beklemeyin. Çünkü olmayacak. Dediğim gibi Endonezya'da bu işler çok daha zor Türkiye'ye göre. Eğer Endonezya'da kalıp orada 2 yıl oturum aldığınızda daha sonra 2 yıl sonra bir daha oturumunuzu uzatabiliyorsunuz ve daha sonra da 5 yıl veriyor ve ondan sonra da süresiz oturuma geçiyorlar. Şu önemli bilgiyi vermek istiyorum. Bu birçok kişi tarafından bilinmiyor. Şimdi evlendiğiniz zaman Endonezya'da sizin orada dükkan açma, iş yapma hakkınızı vermiyor Endonezya devleti. Şimdi ben evliyim. Ben evliyim, çocuğum da var. Düşün yani. Ama benim bir dükkan açıp orayı işletme veya herhangi böyle bir şey izin verilmiyor. Diyor ki eşin açabilir, sen ona yardım edebilirsin. Peki sen öyle yapmak istemiyorsun ama yani bir yerleri açıp sen de iş yapmak istiyorsun. O zaman şirket açmak zorundasın. Yani senin evlilik yapman sana orada iş yapma hakkı vermiyor. Ben evliyim Bali'de ve ben de şirket açtım ve bu şekilde bu sayede iş yapabiliyorum. Benim tur ve danışmanlık şirketim var. Bu şekilde yani bu bilgileri sizlere aktarmak istedim çünkü önemli bilgiler olduğunu düşünüyorum. Peki bu süreçte hiç ters giden bir şey olabilir mi veya ne yaşayabilirim gibi aklınızda da illaki sorular vardır. Sonuçta ilk defa yurt dışına çıkıyor insanlar, böyle bir şeye kalkışıyor. Diyelim ki eşinin yaşadığı oradaki yetkililere gittiniz evlilik için ve sizden farklı bir evrak daha istediler. Ne yapacağız? Diyelim olabiliyor. Yani bu dedim ya her yerde farklı prosedürler var. Mesela gittin adam dedi ki kardeşim ben şu evrağı da istiyorum senden ve bu sende yok. Ne yapacaksın? Şimdi böyle bir durumda paniklemeyin. Yani üzülmeyin veya işte aklınıza hiç gerek yok. Böyle bir durumda sizin tek yapmanız gereken istedikleri evrak neyse bunun notunu alıp tekrar Jakarta'ya Türk konsolosluğuna gidip o evrağı oradan alabilirsiniz. Türk konsolosluğu demek bir ülkede, diyelim ki Endonezya'da bir konsolosluğu, orası bizim toprağımız sayılıyor. Yani orası Türkiye. Senin bir daha Türkiye'ye gelmen gerekmiyor böyle bir şey için. Bak bunu unutmayın. Böyle bir durum başınıza gelirse paniklemeyin. Tekrar konsoloslukla irtibata geçin. Bizden ekstra bu evrağı istediler. Ben ne zaman gelebilirim, bu evrağı ne zaman alabilirim? Onlar size bir gün verir, gider evrağı alırsınız. Benim başıma geldi. Bu yüzden bunu söylüyorum.
Bali'de ben evlenirken benim eşim Hindu, ben Müslümandım. Orada farklı bir evrak daha istediler. Ve ben tekrardan Jakarta'ya gitmek zorunda kaldım konsolosluğa. Oradan bir evrak daha aldım. Sonra işlerim halloldu. Yani demek istediğim, eksiğiniz bile olursa bunu konsolosluktan basit bir şekilde çözebiliyorsunuz. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Eğer ilk defa Endonezya'ya gelecekseniz ve eşinizi ilk defa orada görecekseniz ve ailesinin yanına gidecekseniz, tavsiye olarak bir kişi daha yanınızda bulunsun. Bu ister Türkiye'den olsun, ister Endonezya'dan olsun, fark etmez. Bir kişiyle gidin. Çünkü tek başına çok şey yani geliyor, ne bileyim, yani tek başına gidiyorsun, orada aileleri kalabalık, sen teksin, kız istemeye gelmişsin, yani çok şey bir durum, ters bir durum. Gelen yorumlarda bazen de üzücü şeyler görüyorum. Bir tanesi geçen yazmış, Türkiye'den, işte ben geleceğim, evleneceğim, işte oradan evlenmeden hani eşimi alıp gideceğim de hemen işte verirler değil mi, yani şeyi zannediyorlar ya, onlar fakir, zaten kızları işte hani göndermek için neredeyse onlar size para verecekmiş gibi böyle bir tavır. Kardeşim, kimse çocuğunu, evladını sokakta bulmadı. Öyle bir dünya yok. Tamam mı? Yani gelirim ha, giderim zaten fakirle her türlü alırım, giderim. Ondan sonra istediğimi yaparım. Öyle bir dünya yok. Ve alırsanız ve Türkiye'ye gelirseniz de iyi davranın. Dövmeyin, kötülük yapmayın. Ve çaresiz zannetmeyin. Bakın, çaresiz zannetmeyin. Ne kadar fakir olursa olsun onun ailesi senden gizli uçak biletini bulur, onu yine oraya getirtirir. Bunu da unutma. Ve Endonezya, Türkiye'de çok Endonezyalılar var. Onlar ister istemez birbirleriyle yazışıyor. Yardım ister, konsolosluğu arar. Çaresiz zannetmeyin. Çünkü bazen duyuyoruz maalesef, işte Türkiye'ye giden bazı Endonezyalı kızlara işte dövmüşler, hakaret, o yok temizlik bilmiyor. Kardeşim, sen bunu bilerek gidiyorsun. Onların kültürleri farklı, temizlik anlayışı farklı, yaşam tarzı farklı. Sen bir Türk kızı gibi bekleyemezsin. Ha, eğer Türk kızı gibi olmak yani istiyorsan, o zaman Türk'le evleneceksin. Bunu da unutmayın. Yani alıp da onu ben zaten öğretirim, her türlü ona şey yaparım ben. Bu moda girmeyin. Yazık, günah. O kadar yere götürüyorsunuz, ailesinden koparıyorsunuz. Yani böyle şeye lütfen girmeyin. Anlatacağım bu kadardı. Yine sorularınız varsa yoruma yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadar, bildiğim kadar size destek vermeye çalışırım. Şunu da söyleyeyim. Eşinize, evleneceğiniz kişiye, hayat arkadaşınıza gelmeden ona söyleyin. Senin yaşadığın semtte evlilik dairesine git. De ki işte Türkiye'den biri geliyor, ben onunla evleneceğim. Ekstra bir evrak istiyor musunuz diye sorsunlar. Yani senin işin kolaylaşsın. Evet, bir evrak daha isteyebilirler. Onu da sana söylerse sen de onu direkt Türkiye'den alır gelirsin. Bir daha Jakarta'ya gidip gelmek zorunda kalmazsın. Ama her ne olursa olsun sizin ilk yapacağınız iş zaten Jakarta Türk Konsolosluğu'na gitmek. Bütün evraklarında olsa oradan o diğer evrağı almak için mecburen zaten gitmek zorundasınız. Diyeceklerim bu kadardı. Umarım sizlere faydalı olmuştur. Biliyorum ki birçok insan Türkiye'den Endonezya'ya evlilik için geliyorlar, gelmek istiyorlar ve gelecek kişiler de çok var. Umarım sizlere rehber olmuştur bu video. Yine sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Sizin de desteğinizi bekliyorum. Beğeni, yorum ve paylaşım yaparsanız benim için destek olur. Bu videoyu sizlere bilgi vermek için ve yardımcı olma açısından yaptığımı da buradan belirtmek istiyorum. Sizden tek istediğim ücretsiz olan abone, beğeni, yorum, paylaşım, böyle destekleyebilirsiniz. Tabii yapmak isterseniz, kimseyi zorlayamayız. Kendinize iyi bakın. Onu derler biz bekler, gezip de görelim dünyalar. Herkes bizden bir yer var, gel ve tadını çıkar. Yıllar beni yollara koydu, ben tamamladım durdum gel. Yok bize hiç engel. Yol arkadaşım olsan ki zaten böyle güzel her şey.